أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وإيمانا يا رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد. АллахӀ Деле доьху вай, вайна пайденна дерг Ӏамадарра, вай Ӏаминчух вайна пайда барра. Вай кхуза догӀуш мел баьккхина болуш болу ког а, кханалерчу къематдийнахь диканаш уьш терзан тӀехь бойла вай Дала, вай кху чохь гулдарх терра, кханалерчу къематдийнахь Фирдовс ялсамани чохь гулдойла вай. Вай хӀокху жайнахь хьалхара, хӀокху хьахийна долуш долу гӀиллакх а, биррул валидайн, ден, нанна дика хилар аьлла, дийца долийра. Вай и аят, ши и хьадис юха деша а доьшуш, кхидӀа тӀаккха жайна дӀа а доьшур ду Дала мукъалахь. МуӀаз бин Джабалеги цаьрга весет дечу хенахь пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Делаца йолуш йолу юкъаметтиг муха хила еза, юха шеца йолуш йолу юкъаметтиг муха хила еза, юха нахаца йолуш йолу юкъаметтиг муха хила еза аьлла, цхьа кхо весет дина аьлла, цхьа хьадис дийцара вай. Цунах кхоалгӀа даьӀа и нахаца йолуш йолу юкъаметтиг: «Ва халикъин наса би хулукъин хьасанин», нахаца хаза гӀиллакхехь хила аьлла. Уггар чӀогӀа хьо, со, вай массо а ша дерриге гӀиллакхехь хила дезаш дерш вай да-нана ду-кх. Вай мацдаларна а кхоьруш, вай хьагдаларна а кхоьруш, вай дерзан дисарна а кхоьруш, вайх дог лозуш, вайна хала хетча хала а хеташ, вайна хаза хетча хаза а хеташ, вай кхиъна долу вай да-нана ду, болчеран Дала ларбойла уьш, беллачарна Дала къинхетам бойла, Дала гечдойла. ХӀунда аьлча АллахӀ Дала аьлла-кх, субхьанаху ва таӀала, уггар адамегахь хила дезаш долуш долу коьрта хӀуманна юххехь хьахийна ду иза. Масех аят ду вай хьалха дийцар иза. Уьш хӀун аяташ дара аьлча, сурат Исраъ чохь: «Ва къада раббука алла таъбуду илла ийяху ва бил валидайни ихсана». «Ва къада раббука», хьо кхоьллина кхобуш кхиош волуш волу Далла амар ду хьоьга, «алла таъбуду илла ийяху», АллахӀан бен Ӏибадат ма дойла аша. И цхьанна Далла дойла аша шаьш деш долу Ӏибадат а, «ва бил валидайни ихсана», ден-нанна дика хила аьлла амар до вайга. «Къул таӀалав атлу ма хьаррама раббукум Ӏалайкум алла тушрику бихи шайъа». Дала Ша шуна хьарам дина долуш долу хӀума дийций шуна, Делаца цхьа а накъост ма войла аша, декъашхо ма валавойла аша, «ва бил валидайни ихсана», ден-нанна дика хилийла шу. «ВаъбудуллахӀа ва ла тушрику бихи шайъа». Эцу АллахӀан Ӏибадат дойла аша, цуьнца накъост ца лоцуш, «ва бил валидайни ихсана», ден-нанна дика хилийла шу. «Анишкур ли», шена шукар дойла аша, «ва ли валидайка», шайн ден, шайн нанна шукар дойла аша, я шайн дена, нанна шукар дойла аша, «илайял масир», шу доьрза меттиг шега ю шуна аьлла. АллахӀ Дала хӀокху аяташкахь уггар коьрта долуш долу хӀуманна юххехь ден-нанна дика хила аьлла хьахийна вайга. Иштта Бухари, вай Сахьихул Бухари, Сахьихул Муслим аьлча массарна а дойуш ду иза, нийса хьадисаш гулдина, кхечу жайнашкахь нийсанаш дац бохург дац иза. Дуккха хьадисашкахь юкъара харжа а хаьржина, нийсаниг бен хӀокху жайни чу язйийр дац аьлла, и шарт хӀоттина, и услови хӀоттина язйина жайнаш ду уьш. Иштта Ал-Адабул Муфрад аьлла жайна ду Бухари, адаб бохуш дерг гӀиллакх бохург ду. И цо и жайнашкахь и гӀиллакх дуьйцучохь далийна-кх ден-нанна дика хилар аьлла. ХӀунда аьлча уггар хьалха вай дика хила безаш берш вай да, вай нана долу дела. Иза эцу Бухари кхетам чӀогӀа хиларна гойту и жайнахь. Иштта Бухари ша Сахьихул Бухари, сахьихь долуш долу хьадисаш гулдина долуш долу жайне вай хьаьвсичи, инзаре вай цецдевр долуш чӀогӀа тамашийна гулдина жайна ду иза, цо цуьнан мутаӀеллим волуш волу Муслимс а, Дала къинхетам бойла царах. Делан Элчане хеттана, хьанна ма лаьий, делахь, Далла уггар дукха еза Ӏамал муьлхарг ю те, гӀолиннаг хӀун ду те дича, делахь, гӀолиннаг дийр дара, диканиг дийр дара, совнаха, хӀун Ӏамал ю ахь гӀолиннаг йийр яра-кх бохуш, сутара хуьлуш везаш ву-кх массо а бусалба стаг, иштта пайхамаран асхьабаша, Дела реза хила царна, цара шаьш дика Ӏамална сутара болу дела, пайхамаре хеттана-кх: «أي العمل أحب إلى الله», аьлла. АллахӀан уггар дукха езаш йолуш йолу Ӏамал муьлхарг ю аьлча, «الصلاة على وقتها», аьлла Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Шен хенан дина долуш долу ламаз ду-кх. Ай, шен хенах тилла а ца туьллича дина долуш долу ламаз Далла дукха дезаш ду. Иза хан аьлча цуьнан уггар тӀе ма-хӀоьттина йолуш йолу вакътул-фадила олуш ерг ю. Юха цхьана ламаз тӀера вукху ламаз тӀе кхаччалц хан дӀайолуш яц цуьнан. Делахь тӀехь мел до и хан эшам хилар доцург, йолана эшам хуьлуш дӀайоьдуш ю иза. Цундела уггар гӀолиннаг и тӀе ма-хӀоьттина йолуш йолу хан, вакътул-фадила олу цунах, и ю. Иштта и хан ю кхузахь юьйцуш ерг, и АллахӀ Далла дукха еза. ТӀаккха «ثم أي» аьлла хаьттина-кх цара, цул тӀаьхьа хӀун Ӏамал еза АллахӀан? «بر الوالدين، ثم بر الوالدين», тӀаккха ден-нанна дика хилар ду хьуна. «قلت», юха ша элира боху хаьттинарг Ибн МасӀуд ву, Ӏабдуллах ибн МасӀуд, Дела реза хила цунна, пайхамаран сахьаби. «ثم الجهاد في سبيل الله», Делан некъахь жихӀад дар, Делан некъахь къахьегар, гӀазот дар ду хьуна аьлла Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ЖихӀадал хьалха даьккхина кхоккхахь ден-нанна дика хилар. Кхечу хьадисехь даьккхина Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьа жима къонах тӀе а веана, хьоьца гӀазоте вала лаар шена аьлча, «لك أبوان», хьан да-нана дуй аьлла. «قال نعم», ду шен аьлча, «ففيهما فجاهد», цаьршинца де хьайн гӀазот аьлла. ГӀазот аьлча фард Ӏайн, фард кифаят хуьлу, фард Ӏайн массарна а тӀедогӀуш дерг ду, фард кифаят цхьаболчара дича вукхунна тӀера долуш дерг ду, и шолгӀа хьал ду кхузахь дуьйцуш дерг. Ал-бирр бохуш долуш долу дош, биррул валидайн аьлча, ден-нанна дика хилар олу-кх вай, ша Ӏарби маттахь бирр бохуш долу дешо дуккха хӀума чулоцуш дош ду иза. Вай дика хилар аьлча ихьсан хуьлу, кхин дешнаш хуьлу, делахь бирра чулацам болуш дош ду. Олуш дерриге массо а Ӏамалшкахь АллахӀ Дала иза вай хьалхо далийна долуш долу аятехь, сурат Исраъ чуьра: «واخفض لهما جناح الذل من الرحمة», аьлла. Къинхетам ши тӀам царна буху билле Ӏелахьане аьлла, ден-нанна аьлла. Ай, къинхетам беш хилалахь. «وقل لهما قولا كريما», лерам беш, церан самукъадоккхур долуш, церан дог оьцуш дош олуш хилалахьане цаьрга бохуш, АллахӀ Дала амарш дина вайга. Цундела Делан Элчано иштта Ӏабдуллах бин Ӏамр дийцина долуш долу хьадис ду хӀара, пайхамарегара аьлла: «رضا الرب في رضا الوالدين», аьлла. Хьуна Дела реза хилар да-нана реза хиларехь ду хьуна. «وسخط الرب», хьуна Дела оьгӀазло хилар, «في سخط الوالد», да-нана оьгӀазло хиларехь ду хьуна. Дела реза валахь, да-нана реза де бохург ду-кх иза. Хьо Дела оьгӀаз вохуьйтуш лууш валахь, хьайн да-нана оьгӀаз дохуьйтур ду ахь, Дала лардойла вай цунах. Сурат Ӏабас чохь ду-кх: «يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه», аьлла. Кханалерчу къематдийнахь долуш долу хьал ду иза. Къематдийнахь хьелаш дуккха а ду. Адам ма вовше уьдар долуш, га ца лууш уьдар долуш долу меттиг ю. Ша кӀелхьарваьллачхьана махана милли дӀалур волуш йолуш йолу меттиг ю. ХӀоккхахь юьйцуш йолуш йолу меттиг адам додаргӀа долуш меттиг ю. ХӀун де ду иза аьлча, хӀоранна шен-шен бен бала боцуш, шен дех, ненах, доьзалх, вешах, хӀусамненах, массарех водар волуш волу де ду-кх ша кӀелхьарвалархьама. Ицу меттехь уьццал дика хила аьлла долуш долу да-нанах водар волуш ву иза. Амма махана лучу хенахь, «يبصرونهم يود المجرم لو يفتدي بعذاب يومئذ ببنيه وصاحبته وأخيه وفصيلته التي تؤوي ومن في الأرض جميعا ثم ينجيه. Ицу меттехь да-нана хьахийна дац вайна АллахӀ Дала. Ая, со а, сайн ваша а механ дӀало хьуна, ас сайн доьзал механ дӀало хьуна, ас сайн хӀусамнана механ дӀало хьуна, ас сайн тайпа механ дӀало хьуна, ас хӀокху латта тӀехь мел долуш долу адам механ дӀало хьуна, со кӀелхьарваккха бохуш йолуш йолу хан ю иза. Ицу меттехь ас сайн да-нана механ дӀало хьуна аьлла хьахийна дац иза аяташкахь. ХӀунда ца хьахийна боху АллахӀ Дала, и хӀунда ца хьахийна боху Ӏеламнаха дуьйцучу хенахь, ицу меттехь ден-нана механ дӀадалар Делан оьгӀаз хир волуш меттиг ма ю и боху. АллахӀ Дала хьоьга уггар коьрта-коьрта меттехь хьоьга дика хила аьлла амар дина долуш долу хьан да-нана, кханалерчу къематдийнахь хьо кӀелхьарваьллачхьана механ дӀа муха лур ду ахь аьлла, Дела оьгӀаз вохуьйтур волуш йолу меттиг йолу дера, ицу меттехь хьан да-нана ца хьахийна вайна. АллахӀ Дала ден-нанна дика долчарах дойла вай, вай хӀинца хан дӀаяьлла, вай кхидӀа, ин ша АллахӀу таӀала, хӀара аяташ, хьадисаш доьшуш дӀагӀур ду вай.